tradukshon original. Anto ora nos wak den King James, wak ku mi, e sin ta kambia un tiki. Pasobra ora bo wak di highlight e ta bisa, For we shall all stand before the judgment seat of King, of Christ. Ke men na papiamentu ta bisa e huisio di Dios, pero den esun mihó tradusí, kual ta esun King James, ta bisa e seat of Christ. Ma mir'el e mesun kos ku den Revelashon 22, e ta bisa bendishoná ta esnan ku laba nan paña, pero den e King James Version e ta bisa bendish e ta bisa blessed are those who keep of who do his commandments. A mir'é? Dus e tin un verschil den palabra i e ta duna bo un mihó komprondementu. Bo a mir'é? Alright. Dus e e seat of Christ, e huisio di Cristo. Laga nos sigui wak awor. Ok, dus ora ku nos a lesa awor e promé Tesalonicense, dos Tesalonicensenan kuater, ok, dos Tesalonicensenan dos, sorry, ku nos a lesa awor, ok, dos Tesalonicensenan ta mustra nos ku ta bin kiko promé ku e fin yega, e kaimentu for di fe. Ma mira esi, e kaimentu for di fe lo bin promé. Despues e Yu di hende lo manifestá riba nubianan di shelu. Ok? Dus ora bo wak e, laat mi djis ku e vers korekto, dos Tesalonicensenan dos tres, ate koe. Dos Tesalonicensenan dos tres. Pero ora bo wak riba pantaya wak bo tin un konosí Nathaniel Valoyes. Ok? E tabata un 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 piesa a gusta pa hopi hende den adventismo vooral e habla hispana. Ok, e ta duna e e buki di les, e Sabbat School, y parti dje esey e tin otro temanan tambe, pero un dado momento e homber aki casi 17, 19 aña den fe, tanto followers, tanto likes, tantu views, ok, hopi hende ta bisa, ah, mi ta wak e les di Sabbat School ku Natalel, Nathaniel Valoyes, ok, no, bo mester skuch'é, e, e ta trese tema bon, dus e tin su siguidornan, pero na un dado momento bij YouTube ta mustra nos e videonan ku el a post, anto di repente el a post un video ku un título ku ta bisa, 1844 no es profético. ¿Qué implica esto? Mira la respuesta y las evidencias, ok? En Defensa de la Fe su canal di YouTube yama. Dus, awor e ta pone en duda e 1844 bisando ku no ta profétiko, e no ta algu ku nos tin ku wak, e no ta evangelio, den otro palabra. Ma mir'é, dus bo por sigui mira otro videonan di dje, bo ta mira nan, mi a pone algun na rèks, e ta mustra akinanan, ok, kaminda ta sigui mustra varios pida pida kos. Pero Beibel ta bisa nos, den Proverbionan 28, 5, e ta bisa hende malbado no ta komprondé hustisia. Kiko hende malbado no ta komprondé? E no ta komprondé hustisia. Pero e ta bisa ma esnan ku ta buska Señor ta komprondé tur kos. A mir'é dikon? E ta bisa debí ku nan no ta komprondé, pero Beibel ta bisa no pafó so di iglesia, ok, pero asta meimei di nos tin hòmbernan ku ta ataká e pilar sentral aki ku ta e pilar, ok, di e santuario, e mensahe di e santuario. Anto ta bisa ki nan kiko Beibel ta bisa di nan awo. Hudas, versíkulo 4, di mes ta un kapítulo so e tin, ok, vers number 4, e ta bisa pasobra sierto personanan, kiko nan a hasi? Nan a sluip drenta, sin ku ningun hende a ripará. Wak, e echo ku nan ta sliu, nan ta sliu, no ta bèrdat? Nan ta drenta sta li pushi, di baina bo ta skucha nan kana. Gata. Ok, nan ta drenta den iglesia, sluip, sliu, bo ta magina bo mes, e ta mene Hudas. Hudas no esun ku a skibi esaki, pero Hudas Iskariot. Hudas Iskariot a kana ku Hesus, skucha e bèrdat presente. Nan e e e tabata move ku Hesus, pero sinembargo kome ku Hesus, papia ku Hesus, a prediká huntu ku Hesus, saka demoño ku tur e tipo di kosnan ei, Tòg al final e ta bin ta traishoná Hesus. Pa 30 moneda di plata el a bai bende Hesus. A mir'é? Ok, 30 moneda. Anto e ta bisa e ora ei, e ta sigui bisa, Esta esnan ku for di hopi tempu kaba a wòrdu destiná pa e kondenashon aki. Hende impio, den otro palabra, wak e peil, e peil ta mustra bo hende malbado òf hende impio, nan no ta komprondé hustisia, oke? Kendenan ta kambia e grasia di nos Dios den libertinahe. Bo a mir'é? I kinan ta hasi finalmente? Nenga nos úniko Maestro i Señor, Jesucristo. Wak, ora bo wak, por ehèmpel, Natalel Valoyes ku ta un di nan anto, ora bo wak, oke, ta hopi Cristo, hopi Cristo, hopi Jesus ta wòrdu prediká riba su página di YouTube. Ok? Pero kon por ta? Bo ta imaginá bo kon por ta e hòmber aki por ninga Kristu? Ok? Kon e por ninga Hesus siendo riba su videonan tur ke ta saka ta koe Hesus, Beibel, ah, splikashon, kiko, Spiritu Santu, tòrnu ku bolbe Mateo, Juan, lo e ta koe su Beibel, e ta hasi orashon den nòmber di Hesus. Dus kon Beibel ta bisa nos Nan lo ninga e úniko Maestro i Señor Jesucristo. Kon nan lo ning'é? Wèl, den su obra, den su ministerio. Dor di bisa, No, e koi no ta bèrdat, e koi no ta evangelio, e kuent di Hesus ta den lugá santísimo, no, e koi no, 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 no. Nos tin ku prediká Cristo i Cristo resusitá. Da kla, punto. Nan a ninga Hesus den su trabou. Nan a ninga Hesus den su ministerio. Bo ta kòrda ora ku Pedro, Hesus a bisa, Lo mi tin ku muri i riba e di tres dia lo mi resusitá. Pedro a kap Hesus, e di kuné, Wak, tene ki, kap den e sentido kap su palabra, kap Hesus bis'é, tene ki, wanta, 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 bo no por muri na e krus. Ha? Dios libra, no, e koi no. Anto Hesus a bis'é, Bai for di mi, Satanas. Dikon? Pasobra bo no tin bo mente fihá riba e kosnan di shelu. A mir'é? Dus Hesus awor a rekonosé awor, el a duna Pedro di konosé ku finalmente n'e momento ei ku diabel a tuma posishon di dje, ku e ke stroba e ministerio di Hesus sigui, pasobra Hesus su ministerio no kaba den krus, el a sigui. Alright? Ok, dus e ora den e forma ei nos ta ninga Hesus, ora nos ninga su ministerionan. Ora nos ninga e obra di Hesus, nos ta ninga Hesus. I den e kuadro ei, e hòmber ta bisa ku no tin un asuntu di huisio investigador. Ban wak awo. Hechosnan 20, 29 ta bisa, Mi sa ku despues ku mi bai, Lobo brabu lo drenta meimei di boso ku lo no tin miserikòrdia di e tou. A mir'é? Anto ta bisa, For di meimei di boso mes lo lanta hòmbernan ku ta papia kosnan perverso, pa desviá e disipelnan i hasi nan bai nan tras. A mir'é? P'esei, sea alerta i kòrda ku pa un tempu di tres, temporada di tres aña, di dia i anochi mi no a stòp di spièrta kada un di boso. Ku kiko? Ku lágrima, pero wanta! Dus lobo brabu, hende malbado ta drenta unda? Mei mei di boso. Kon nan ta drenta? Nan ta, Hudas ta bisa nan ta sluip drenta, sin ningun hende ripará. I ora nan ta i den, mei mei di boso, Hechosnan binti 29, sin miserikòrdia di e tou, ki nan ta hasi? A Ki nan ta hasi? Nan ta lastra algun hende pa bai nan tras. E versíkulo ta bisa, ami kue mi mouse pa mi por mustra be riba pantaya. Ta aki, a pa nan bai nan tras. Dus ora bo wak e video aki, wak e viewsnan, ok? Wak e viewsnan ku e tin. Ok, dus e homber aki ta tin su djespiko aña den iglesia, hopi followers, pero kila hasi? El a sluip drenta. Mi no sa, mi ta den su mente, pero ta dos kos tin, sea el a drenta e ta un jesuita, el a drenta ku un agenda, kombertí, supuestamente, bira aventista, gana hende, kaba bira lomba bai, Anto claim tur e doctrinanan di iglesia como falso. Y logis, hopi hende cu ta sigui Nathaniel Valoyes, ok, hopi hende cu ta volge, cu ta wak su videonan ta cuminsa duda, wanta, Nathaniel Valoyes e homber ki conoce su Bijbel. No, e homber ki wa, mi tin cu wak e ta papia. So e di no mester wara Sabat mas. Tin un video riba dje di YouTube kaminda ta splika ku no esun di sabat ei no mester mas. Ok? Dus ora ku e splika e kos, e bisa, no, pero e hòmber ki tira e ta lanta duda. Anto esei ta loke enemigu ke, hinka e hende den iglesia, laga e gana konfiansa di hopi, gana followers, gana atenshon di hopi, i kaba e ta babai. Anto kaba bisa tur e doktrinanan di iglesia ta falsu. A mir'é? Awor algun a puntra, Kon òf kiko ta hasi ku un hende ta den fe i despues e ta kai? Kon e hende aki por kai fei fe? Kon e por brua bisa ku no tin huisio investigativo? Kon e por bisa ku ainda evangelio? Kon e tabata warda sabat awor bisa ku no mester mas? Kiko a pasa den su mente? Ta loke el a bira? Ta el a draai dor òf kon? Kon awe e ta prediká un otro evangelio? Galationan unu versíkulo nuebe. Kon por ta? Pero awe, simplemente kòrda. Nan skue tòg. Promé Timoteonan kuater. Ban ku mi den Promé Timoteonan kuater. Nos ta bai wak kiko a pasa um, dos kos. Sea ku Nathaniel Baloyes aki, ku nos a mira riba screen, sea, ok, el a drenta ku un agenda òf el a hasi esaki. Promé Timoteo kuater versíkulo unu. Ma e spiritunan ta bisa klaramente, Den e último tempunan algun lo kai for di fe. Ati aki, bo a mir'é? Algun lo kai for di fe, nan lo bandoná nan fe. Dikon? Ati ta bis'é, wak, ami no tin no di splika. Beibel ta splik'é, ati aki, Promé Timoteo, ati aki, kapítulo kuater i e vèrs, ati aki, ati aki, ati aki. Nan skohe aki nan, ati aki. Les'é, Promé Timoteo kuater un. Steven tin no di splika. Beibel ta splika, ati aki. Anto ta bisa, dor di paga atenshon na spiritunan engañoso i doktrinanan di demoño. Bo a wak awor? Dus sea Nathaniel Baloyes aki hopi otro mas, so mi ta kòrda ta tin as un pastor aventista. Ok, hopi aña aventista, studiá, pastor, kredensial. Pero ke el a hasi? El a kuminsá kuestioná e Sabat, despues el a lanta su mes iglesia, A I el a kuminsá warda djadumingu. A mir'é? A mir'é si, hopi siguidónan, hopi hende, awor ku mi tin e slide ei, kualke dia lo mi mustra boso. Hopi hende a kuminsá siguié. Kol a kuminsá promé? E tabata warda e sabat normal, plus e tabata tin un servisio djadumingu. Despues tiki tiki el a kuminsá kuestioná, kuestioná, kita for dje sabat, bai lanta su iglesia ei abanda tambe. Tantu ruman a siguié. Bo a mir'é? Esei ta e forma ku diabel ta traha. Kon bin el a brua? Dos kos, sea tin un agenda, jesuita e ta, el a bin speshal p'esei, drenta gana follower, kaba bandoná e fe, òf el a skucha, el a kai fo'i fe dor di skucha na doktrina di demoño. Promé Timoteo kuater, versíkulo un. Oké. Dus awe dos kos, wou, mesun kos ku Eva tabata konosé bèrdat, Dios di lo bo no kome di tur palu lo bo por kome ménos di esun di bon konosementu di bon i malu. Dios di esei no. Adam, Eva wou, dor di paga tinu na e doktrina di Satanas, doktrina di demoño, el a bai kombersá ku e kolebra, despues e di, Señor a bisa no mishi, ni mishi kuné, Diabel di, Aha, riba esei mi ta bai tumbe. Ta mir'é? Dus dor di paga atenshon na doktrina di demoño, Eva a kai fo'i fe. I Adam awor, loko trae Eva, un por a maginá su mes sin dje, i Adam no a wòrdu gañá, ma el a skohe boluntario pa kome. Laga nos sigui wak kiko mas e ta bisa nos. Ok, dus aki riba pantaya nos ta mira otro rumannan adventista, akinan Clifford L. R. Goldstein, ok, finalmente autor, editor, ku tur esakinan, ku tur e tornan ei, finalmente e ta bin bisa ku kisas eigenlijk Daniel ocho no ta referí kisas na e e papado, sino mas bien kisas na Antíoko Epa Epifanes. Bo a mir'é? Dus final ta kousa duda den e mensahe. Desmond Ford tambe a lanta Bon studiadó di Beibel, hòmber grandi den iglesia, finalmente ta kai for di fe dor di bisa ku 1844, Daniel ocho 14, e huisio investigador eigenlijk no ta bèrdat. Mir'é? Akinan bo tin otro spectrum. Akinanan tambe, wak e ta bisa, Las 2300 tardes y la mañana se encontraron con su cumplimiento original cuando Antíoco Epífanes profanó el tempel, el templo en Jerusalem. Bo a mir'é? Dus aki bo ta mira con hende ta cai fo'i fe hasta den nos mes gremio. A mir'é? Dus dor di paga tinu na doktrina di demoño òf kisas un agenda skondí. Laga nos wak awor riba e punto aki. So, so awor nos ta bai yega na un parti hopi importante. Pasobra algun ta claim i bisa ku nos siña òf e siñansa ku adventistanan ta tene na dje ku ta bíbliko, no ta klòp dikon pasobra Si mester tin un huisio investigador, anto ta bisa wak kon Hesus, si Hesus sa tur kos, right? Si Hesus sa tur kos, anto dikon e mester invest un huisio investigador? Pakiko e tin ku wak den e bukinan? Ki Steven a hasi? Kiko Steven a laga e hasi? Ah, kinan a la peka, lami skibiele. Ok, akinan lami wak, ey wara bèrdat, si, si, el a faya tal dia. No, pero soña en por salba. Ok, dus no, ta esey ta e cos? So algun ta claim bisa e cos no por ta. Nos wak riba pantaya. Paso omnisabiente ke men sa tur cos, toch? E ta bisa pues nan ta bisa si nos como adventista ta predica cu tin un huicio investigador ta tumando lugar e ora ey Cristo segun nos no ta omnisabiente e ora ey. Nan di kiko Hesus tin ku pasa den e buki, nan, pa sa ken ta bai pèrdí òf salbá, etc. Si e sa tur kos. Nan di dikon? Bo por kontestá e pregunta ei awe? Bo por kontestá un hende ku a sibu e pregunta dikon Hesus mester mester di un huisio investigativo siendo ku e sa tur kos, e ta omnisabiente? Kon lo bo kontestá e pregunta ei ora ku nan shute den bo direkshon? Alright, nos ta bai wak e ora ei. Laban sigui. Kòrda kiko Promé Pedronan tres djesinku ta bisa, Sea semper dispuesto pa duna un kontesta na kada un ku pidi boso pa duna kuenta di e speransa ku tin den boso, sinembargo, kon? Ku suavedat i reverencia. No bay pleita, no bay discuti cu hende. Den amor, splica nan, duna nan contesta di e speransa cu tin. Ok, dus nan ta puntra bo, con bo sa bisa Cristo ta omnisabiente? Cristo ta omnisabiente? Si, adventista ta kere esey. Pero awo, dicon e mester di un huicio investigador? Laga nos wak awo. E ta bisa si un hende puntra bo awe dikon Hesus tin ku pasa den e registronan pa sa ken ta bai pèrdí òf salbá siendo ku e sa tur kos, kiko lo bo kontest'é? Nan lo bisa bo, Wèl, Beibel ta bisa e ora ei ku Hesus sa e fin for di e komienso, kaba, wak awo, ka, wak, so nan ta bisa bo, wak, Hesus ta e Alfa i Omega, e prinsipio i e fin, e sa e fin for di e komienso, nan ta kue Isaías tambe riba bo, ok, laga nos kue Isaías 46, 9, e ta bisa, Kòrda e kosnan di ántes, kosnan di hopi tempu pasá, pasobra ami ta Dios i no tin ningun otro Dios. Ami ta Dios i no tin ningun manera mi. Versíkulo 10, Ken, kende ta deklará e fin for di e prinsipio i for di tempunan antiguo, kosnan ku no a wòrdu hasi ainda, bisando, Mi propósito lo wòrdu stablesí i mi lo mi kumpli ku tur loke ta agradá mi. Alright? Dus nan ta bisa bo, ata e teksto ta bisa, Hesus sa e fin for di prinsipio, dus e mester sa Steven ta bai salbá òf bai pèrdí. E mester sa ku Johnny ta salba òf Johnny ta bai pèrdí. E mester sa ku Natisha ta bai salbá òf Natisha ta bai pèrdí. Laika, e mester sa si Laika ta bai salbá, ok, kon bin e ta bai pèrdí, kon bin Laika ta bai salbá, si òf nò, Dios sa. Pasobra te ta bisa, Isaías 46, 9 te ku 10, ok, E ta bisa ku Dios konosé e fin for di prinsipio. Dus kon boso komo atventistanan awor ta bisa ku Hesus mester di un huisio investigador? No, kòt doktrina falsu bai laga mi si bo no por kere apseptá esun di mi. Anto e ora ei bo mester por duna un kontesta satisfaktorio. Laga nos wak kiko ta bisa. Pues nan ta sigui bisa, si Kristu ta e wes òf lo bira e wes anto for di 1844 e ta purba na wak ken ta salba. So bosan ta bisa, huisio a kuminsá, Daniel ocho 14 a terminá na 1844, ora di su huisio a kuminsá. Anto e ora ei bo ke splika mi ku for di 1844 Hesus ta bezig ta wak ken ta salba den registronan ku e buki di memoria, buki di piká, buki di bida, blader den nan, ah no, Steven sese e ta salba, no no, Steven no, e ta bai perdí, nèt den pitu el a ninga mi, nèt den pitu el a aseptá e marka dje bes, no a perdí, mi ta mir'é fo'i de, pero kon bin e ora ei? Pasobra e ta bisa, Ken no anto, segun e ta bisa, e ta bisa, i ken no anto, segun e atventistanan, e no por ta omni, omnisabiente ori? Algun lo bisa nos, ok? P'esei algun lo bisa nos no ta e Iglesia di Dios, sino un sekta, Iglesia Adventista ta. I algun otronan manera e Testigunan di Jehová ta bisa, Ha, ban mira ei, ta p'esei nos no ta kere ku Kristu ta divino, Kristu ta Dios, paso si e ta divino, E mester por sa ken ta salba i ken ta bai perdí i bo no mester investigá niun hende pa sa esei si e ta omni sabiente. Ta p'esei nan ta bisa Hesus ta un Dios chikí, kleine letter D den e buki di Watchtower, Bijbel di Watchtower den Juan kapítulo uno. Dus e ora ei nan ta bisa Hesus ta un Dios sí pero chikí. Nan ta bai ku Mesías bisa bo sí, Dios ta, Hesus ta poderoso, e no ta todopoderoso. Dus tur e versíkulonan ku nan òf splikashonnan pa duna pa bisa pa mira ei ta bo sa mes ta bisa mester investigá, dus e ora ei e no ta omnisabiente. Kòrda kiko Pedro a bisa, P'esei sea semper, p'esei semper lo mi ta kla pa rekordá boso a tende di e mensahe di huisio. Sí, mi sa ku hopi aventista i no aventista sa dje mensahe. Pero kiko Pedro ta bisa? Lo mi ta kla pa rekordá boso e kosnan aki, maske boso sa di nan kaba. Steven, no bin siña mi di huisio, mi konosé doktrina di Adventista fo'i kab'é, mi por resit'é, mi por splik'é, mi sa e vèrsnan. Nan ta kue Daniel shete, nan ta kue Daniel ocho, nan ta bai den Daniel nuebe, nan ta kue Revelashon 14, nan ta kue kiko kue Eklesiastes 12, e na de, un Juan kapítulo sinku, vários, mi sa nan fo'i kabes. Algun lo bisa. I e teksto ta sigui bisa, I wòrdu stablesí den e bèrdat ku boso tin awor, den present true, e bèrdat presente. Wak awor. E ta bisa e ora ei, Pablo ta bisa nos, manera nos a kue e ora kaba, ok, no laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra E dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega, i de paso el a kuminsá masha tempu kaba e kaimentu for di fe, i e hòmber di piká un beki e lo kaba di wòrdu manifestá, este yu di perdishon. Ata e video ki na bo man rèks, Nathaniel Baloyes, un di nan ku mi ta menshoná, pa mi no buta hopi slide, so tin hopi, tin hopi hende, no ta un, mi a mustra bo un par awoy. Wak awo. E ta bisa, wak, wak e video ta bisa riba YouTube. Las siete razones por lo las que renunció a ser adventista. Bo mira? E ta bisa, mi renun, mi renuncia a la iglesia adventista. Siete razones, con todo el respecto, gracia por todo. Bo mira? Dus aki bo ta mira, e ta bisa ke el a bandona. Awor wak awor. Laat mi bisa esaki prome mi sigui. Wak, den e estudio aki mi no ta bay usa Ellen White pa prueba huicio investigador. Right? Nos ta usa Bijbel pa esey. Pero mi kier a kue djis un cita, ok? Djis un cita pa bo wak djis kiko Ellen White a siña den e pida ei. Anke ku mi no ta bay splika e tema ku Ellen White. Komprondé bon. Mi ta djis ku e dos sita pa mustra algu, pero mi ta bay sigui splik'é ku Beibel. A mir'é? Pasobra e otro hendenan ku no ta adventista, òf tin di nan sí, Pero e gran mayoria i asta sierto adventista mes no ta kere den Ellen White. Ok? Ta p'esei semper, i di un banda e ta bon, no, bon no, pero di un banda ta bon ku nos ta usa Beibel pa prueba nos fe. Huisio investigador fe Beibel. Nos no mester di Ellen White pa splika huisio investigador. Nos no mester di Ellen White pa splika 18 44. Puro Beibel. Ta p'esei mi ke splika be, guiá pa e Spiritu Santu ku Beibel. Pero laat mi djis ku e un sita. Ok? Wak awo. E ta bisa, By most persons the judgment is doubtless regarded as the time when the Lord determines who are and who are not worthy to enter heaven. Ok, wak e ta bisa, dus by most person, pa hopi hende, e huisio, ok, sin duda, ta un asuntu kaminda Dios ta determiná ken lo salba si òf nò i ken ta digno pa drenta shelu. E ta bisa, nan ta imaginá tur hende di tera a reuní a rondó di e trono akinan ora ku e e investigashon ta tuma lugá i nan karakternan di tur hende ta ta pasa den e huisio. Pero such an idea, dus e un idea tal, e ta bisa, as does very slight justice to be omniscience of God. A mir'é? Wak kon Ellen White bou di inspirashon sigui bisa, He does not need to study character in order to discern one's disposition. It is not necessary for him to study anything. He does not need to make inquiry into a case and to examine witnesses, as men do in order to know the facts. The eyes of the Lord are in every place, beholding the evil and the good. Di otro palabra, Dios, esaki ta den e buki den e Koran, The Present Truth. Ok? Dus, básicamente loke Ellen ta splika akinan, ok, ku Dios no mester di un huisio investigador pa pa haña sa si nos ta bai salbá si òf nò, i den e huisio determiná ken ta salba si òf nò. Nò, pasobra su ai, su wowo, segun Proverbionan 15:3, ta tur kaminda atraves di su angelnan. Bo a mir'é? Dus, di otro palabra, Dios no mester, e ta bisa, sorry, Ellen White no, A.G. Waggoner a splika esaki. Ok? A.G. Waggoner, no Ellen White. Sorry. Ok. E ora ei, e pregunta ta, ku nos ta bai kontestá den e studio aki ta, Kiko ta e propósito anto di e huisio investigador? Ok? E ta algu real òf kon? Ok? Pakiko òf kiko ta e propósito? Pasobra ora nos wak A.G. Waggoner den e den e e korant The Present Truth, El a bisa, Dios no mester dje huisio pesá. Pasobra esei ta kita e omniscience, e omnisabiente ku Dios ta. He does not need it. Bo a mira el'e? Dus awor, kiko ta e propósito anto? Si Dios no tin mester dje huisio investigador, Dios no mester pasa e e pa haña sa mi rèkert. No! Anto yora e kiko anto? Pakiko e t'ei anto? Ban sigui wak. Nos koe djis un sita mas di A.G. Waggoner. E ta bisa, The Lord therefore does not need, as man does, a time in which to cast up his accounts. Bo a mir'é? For with him the account is always kept. Bo a mir'é? Dus pa Dios e no mester manera hende a investigá asuntunan pesá pasobra tur asuntu e sa kaba, e tin nan kaba. E ta bisa, The exact status of every person living, ok, e e e kaso, e status eksakto di kada persona bibiente, and every act and every thought of every person, tur akto, tur pensamentu di kada persona who has at any time lived upon This earth, ok, ku a biba riba e tera aki, could at any moment be set forth by by the Lord. Por por Dios por pone esaki dilanti, ok, who, ah, who inhabits eternity, And who fills heaven and earth, esun ku ta inhabitá den eternidat ku ta yena tera, shel i tera. Therefore it is evident that the judgment of the last day in is not for the purpose of helping God to a decision as to the worthiness or unworthiness of any person. Dus e no mester dje pa yuda, wak awo. It will not reveal to the Lord a single thing that he did not know before. Indeed, it will be the Lord himself who will reveal the hidden things of darkness and make manifest the counsels of the heart. Ok, dus den otro palabra kinan nos ta mira, mi kerido famia, Dios no mester dje huisio investigador p'e revelá kos. E sa kiko ta e propósito dje huisio. Akaso nos ta un sekta? Òf nos ta e iglesia di Dios? Nan di, Kaya ta papia ku Iglesia Adventista ta un sekto, e ta siña huisio komo evangelio, parti dje evangelio, segun nan di e no ta. Pero kon abo por respondé esaki? Esei ta e pregunta. Nan a skohe un versíkulo ku hopi ta usa pa bisa ku Kristu no ta divino. Ok? Vooral e Jehovah Witnesses. Ok, i algun mas. E ta bisa e ora ei, Anto Señor, Génesis diesocho, binti te bintidos, Anto Señor a bisa, E clamor contra Sodoma i Gomora di berdad ta grandi, i nan picá ta masha pisá mes. Wak awor. E ta bisa kinan, Lo mi baha awor. Ok, i wak si nan a hasi kompletamente segun e klamor ku a yega na mi. Wak awor. I si no, lo mi haña sa. Versíkulo bintidos, E ora ei e hòmbernan a sali for di einan i a bai Sodoma. Miéntras ku Abraham tabata pará ainda dilanti di señor. Awor e vèrs aki ta hopi importante pa splika e propósito di e huisio investigador anto. Pasobra si e no ta pa Dios bai investigá e momento ei, anto ta kua ta e propósito? Wak awor. Wèl, kiko tabata e propósito anto di e investigashon aki den e konteksto di Génesis diesocho, binti te bintidos, i tambe ta parse bèrdat si bo les'é mas o ménos ku Señor no sa tur kos, e tin ku baha p'e wak, p'e sa ku ta asina segun loke el a tende. Oke, dus e ta bai baha bai wak, dus e ora ei wak awor. Kua ta e propósito awor? Oke, laga nos kue di e forma aki. E propósito di e huisio investigador, m'a pone riba screen bao, por dal un screenshot di dje, keda kòrd'é pa semper, no ta pa Cristo haña sa ken ta bai salbá òf ken ta bai pèrdí. Kiko anto? E ta mas bien pa sa òf pa nos sa dikon ami òf un otro hende ta bai pèrdí. Bo a mir'é? Entonces e no ta pa Cristo. Cristo sa, e conoce e fin for di e principio. Cua ta e rason? E rason ta pa nos, p'e angelnan, p'e malbadonan sa, wel, esaki ta e rason dicon bo no por salba. Of esaki ta e rason dicon e a salba tog. Ok, magina bo Esteban. Right? Hechosnan capítulo ocho sigui pa Hechosnan nuebe. Esteban awo i nan, ok, nan a bent'é e somewhere i nan den e tera ei, i nan a kuminsá ku e piedra, nan a sera nan orea ora ku Esteban tabata prediká, i nan di awo nos ta bai kaba i nos ta bai mata Esteban. I bou di òrdu a di Pablo piedramentu ta kuminsá. Nan a kuminsá bati Esteban ku piedra te ora el a muri. I nan a benta nan pañanan banda di Pablo. Anto Beibel ta bisa nos ku Pablo a konsentí kompletamente den esaki. Dus e tabata shen pro shento eens ku piedramentu di Esteban. Mi ta maginá mi ora ku Esteban ta haña e piedranan tur kaminda na su kurpa, Esteban ta sak pa e hala, Beibel a bisa el a mira shelu habri, el a mira e Tata i e Yu pará banda di otro. Mi ta maginá mi ora ku el a hala su kasi último rosea, el a wak ku e tiki forsa ku e ta tin, el a mira Pablo. Pablo pará ta gosa kon nan ta piedr'é i Esteban ta muri. Bo imaginá bo Esteban ora ku e lanta for di e morto di e promé resurekshon i e ta bai shelu pa mil añanan i e ta topa Pablo pará banda di dje? Anto e ta puntra Señor, pero ki mishi Pablo aki den nan? I Dios ta kue bis'é, Wak den e buki aki di bida, Pablo ta ei den buki di memoria i e ta bin topa ku Pablo den Hechosnan nuebe a kombertí. Ku Dios a bent'é fo'i loke sea ku el a kai fo'i dje, el a kai, el a mira e lus, skucha e stèm di Hesus, Ami ta Hesus kende bo ta persiguí, i Pablo ta kombertí. I e ta bira un dje gran predikadornan den e evangelio ku a skibi mas buki i a biaha mas kaminda pa prediká e mensahe. Dus e ora ei preguntanan lo wòrdu kontestá den e wisio investigativo. Bukinan lo wòrdu abrí. Laga nos skuele awor. E ta bisa e ora ei Génesis diesocho bintitres, Anto Abraham, wak kiko Abraham ta bisa Señor awor. So kòrda bon, e tres mensaheronan, tres angelnan, nan a bai pa destruí Sodoma i Gomorra. Nan a haña komando pa destruí, pero Dios di, Wanta, angelnan, wanta un ratu, mi tin algu di hasi promé. Génesis diesocho, laat mi kue tòg, Génesis diesocho, anto nos ta bai mira kiko Hesus ta bisa akinan. Génesis diesocho, E ora ei, versíkulo diesseis. E ta bisa, E ora ei hòmbernan a lanta for di einan i a wak den direkshon di Sodoma, i Abraham a bai ku nan pa despedí di nan. Wak awor, versíkulo diesshete. I señor a bisa, Lo mi skonde pa Abraham loke mi ta bai hasi? Diesocho. Siendo ku sigur sigur Abraham lo bira nashon grandi i poderoso i den dje tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná. Dus Dios no a skonde pa Abraham, e no ta bai skonde pa Abraham loke e ta bai hasi. Dus awor e angelnan a bai pa destruí Sodoma. Den e lapso di tempu ei, promé ku nan yega, promé ku nan destruí, Dios tin un huisio investigador. A mir'é? Promé fase di e huisio. Investigador. Oké. Den e huisio investigador, wak awor, Génesis binti, diesocho bintitres, Anto Abraham a yega serka i a bisa, Di bèrdat, bo ta bai destruí e hustu huntu ku e malbado? Señor, wanta un ratu. Bo di bo ta bai destruí Sodoma i Gomora. E angelnan a ranka bai ku velosidat di lus. Nan a bai den direkshon di Sodoma, pero Señor, bo ta bai destruí. Wak, serio, Señor? No, no, wanta un ratu, Señor. Wara, wara, nos kombersá un ratu. Ban, ban, ban un tiki rustig, Señor. Bo ta bai destruí e hustu ku e malbadonan? Dus bo bo por maginá bo kiko Abraham ta tin den su mente? Ta p'esei Dios den su omnisabiente, ha? Ha? Dios awor sa kiko tin den kabes di hende, te mi a traha e e e koko aki, di bèrdat? E selebre ei te a trae. Dus Dios ku konosé pensamentu di hende, e di, Mi sa kiko Abraham, bo e ta un sirbidó, mi tin ku bai mustr'é promé e rason dikon mi a manda pa destruí Sodoma i Gomora. Pasobra si no Abraham ta duda den mi. Abraham ta pensa, pero Señor a mata hende hustu meimei nan. No, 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 Señor aki no por ta un Dios di amor, segun promé Juan kuater ocho ku a wòrdu skibí despues. Dios no ta un Dios di amor, so dikon E ta destruí hustu huntu ku e malbado? No, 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 mi no ta eens ku Señor, mi ta rabia kibra relashon ku tokó. Pero Dios den su amor, ku sa kiko tin den kabei hende. Dios awor ta kontest'é, Wak awor. Suponé, wak, wak promé awor. Abraham ta dialogá ku Dios. Suponé ku tin sinkuenta hende hustu den e stat. Kòrda bon, hustu, no ta papia dje malbado. Hustu den e stat. Di bèrdat, lo bo destruí Destruyé sin salba e lugá pa kousa di e 50 hende hustunan ku tin den? Ku tin den dje? Dus esei ta e pregunta. Hesus a bisa el, Dios a bis'é, Wak, si ta tin 50 lo m'a salb'é. A mir'é? Abraham a sigui di, Pero Señor, no tuma mi na malu. Si tin tantu, si tin 30, si tin, ah, el a baha yega te ku 10, Señor a bis'é, Wak, sorry, no tin. Bo a mir'é? Ta dor ku no tin, mi ta ñami ta destruí. Wak awo, versíkulo 25. Ku esei keda leu di bo, Abraham a bisa Señor, pa hasi un kos asina. Esta mata e hustu huntu ku e malbado, no Dios, ku i no por! Asina ke e hustu i malbado ta wòrdu tratá igual, no! Ku esei keda leu di bo, Señor, bo no ta sini tòg? E Hues di henter mundu lo no hasi hustisia? Lo e no salba e hustu? Dus Abraham tin e koi den mente. A mir'é? A mir'é? Dus p'esei Dios a buta e momento di investigashon aki. Ok? Dios a buta e momento so e sa kiko tin den kabé di hende. E huisio investigador ta nesesario no pa Dios sino pa ken? Den e kaso aki, Abraham. Dios ke kontestá kontesta di Abraham. E ke saka Abraham for di duda. Sí, kon? Dor di laga e investigashon tuma lugá. Kuantu hende tin? Tin 50? No tin, si no lo mas par. Tin 40? No tin, si no lo mas par. Tin, Señor, no tuma mi na mal. Tin 30? No, no, no tin. Tin 20? No, no tin. Tin 10? Oh, Señor, ta kuantu tin anto? Abraham bo a komprondé dikon? Sí, bèrdat, Señor, awor mi ta komprondé dikon bo ta bai destruí Sodoma i Gomora. Wak awor. E ta bisa, Pues, kiko ta e kontesta òf e konteksto akinan? E huisio. Pero laga nos sigui lesa, manera ta bisa kinan, Kristu tabata sa kaba sí. Versíkulo 32. Wak awor. E ora el a bisa, O Señor, no rabia. Ok? Ah? I, i lo mi papia solamente un bia mas, un bia so. Dame un chèns mas. Wak, Señor, suponé ku haña 10 añanan. I Dios a bisa, Lo mi no destruí pa motibu di e diesnan. Sigui bai abou. Dus awor bo ta haña sa Abraham ta bisa, Señor, bo ta digno. Digno ta bo huisionan. Sa awor mi a komprondé ku bo husgamentu ta korekto. E rason dikon bo tin ku destrué, awor mi a sa. Mi a kere ta tin mas. Sòri, Señor. Pordoná mi. Bo huisio ta hustu. Investigashon ta pa ken? Pa ami, no pa Dios. Pa nos, no pa Dios. Wak awor. E ta bisa, Pues Dios tabata sa kaba ku no ta tin hende hustu aparte di Lòt i ku su famia ku e kier a skapa. P'esei, e punto ta ku Dios kier a mustra Abraham ku loke e ta bai hasi ta korekto i no lubidá versíkulo 23 ku nos a kue awoi. Oké? Kaminda Hesus, kaminda Abraham a bisa, ta di bèrdat bo ta bai destruí e hustunan huntu ku e malbado? Oké? Dios a sigui bisa, ke tal si Dios lo no lo no tabatin e kombersashon aki ku Abraham? Promé ku el a destruí Sodoma i Gomora, Abraham lo por a bisa, Señor, bo a destruí huntu ku e hustunan i ku e inhustunan. Lo el a haña un konsepto robes dje karakter di Dios i por a pensa ku Dios su huisionan ta robes. Bo a mir'el? Nos a kapt'el, rumannan. Bo a kèch'e, bo a not'el awe den bo Beibel riba un katblad pa ora nan puntra bo, Ey! Dikon Dios mester di un huisio investigador siendo ku Dios ta omnisabiente? Right? Dus bo por kontestá, bo por duna un kontesta satisfaktorio. P'esei awe Proverbio 28, 5 ta bisa, Hende malbado no ta komprondé hustisia. Ok? Ma esnan ku ta buska Señor ta komprondé tur kos. Wak e na ingles awo. King James, bo ta kòrda mi ta bisa bo awor, wak pa bo tin bo otro vershonnan, sea riba bo telefòn, bo tablet òf físiko, mihó bo tin el e hard copy, si bateria kaba na kaminda, bo por lesa tòg. Ok, dus wak e ta bis'é na King James Version. E ta bisa, Evil men understand not judgment, but they that seek the Lord understand all, understand all things. Ke men di na, na papiamento di bisa hustisia, ta malu, pero e mas korekto, Ok, pasobra tin hende, so ta tin un hende bisa mi, no, hustisia no, e de versi en ke men di, e ta bisa e hustisia no ke men di huisio de versi. E di mi, no, no tin, ai, ami ku ne den otro, den amor, logicamente, pero e ora ei, ora mi kue den iglesia, e ta bisa judgment. Ke men awe bo no tin ku guess, bo no tin ku rei, e kos ta asina e ta. Bo a mir'é? Beibel. Nada, mi mester a kue lena wai, Beibel. Hm, bo a mir'é? Ok. Dus ora ku bo rechasá e huisio investigador, ok, Wak e ta bisa ki nan, Atrobe e huisio investigador no ta pa Cristo sino pa konvensé e inhustonan di kon nan ta bai pèrdí. Dus ki ta rason di e huisio? Oké, esei. Anto e rei Hudas un dieskuater a bisa e tokante di esaki, Enok tambe, ku ta bon Tèstamènt Bieu, den e di shete generashon for di Adam a profetisá bisando, Mira, Señor a bin ku hopi di su mílesnan den su di su santunan, pakiko? Pa ehekutá huisio kontra tur. Tèstamènt Bieu, mesun tema, en ta bòltu, en ta kambia, Revelashon dieskuater shete ta menko, i pa kondená tur hende impio pa tur nan echonan di impiedat ku nan a kometé den impiedat, i pa tur e kosnan duru ku e pekadónan, e impionan, a papia kontra dje. Oké? Dus, pa bo mira kinan Enok ta splika esei lógikamente, klaramente. Awor, laat mi splika esaki. E tema aki lógis nos ta partiel den dos. Oké, e ta sigui bisa den King James to, to execute judgment upon all, wak awor, and to convince all that are ungodly among them of all their ungodly deeds. Ok, dus aki nan bo ta mira atrobe pa vershon papiamentu i e vershon ingles. Ok, ban bek. Dus versíkulo diesinku den Beibel Santu na papiamentu ta bisa pa ehekutá huisio kontra tur. Ok, i pa kondená tur e hendenan impio. Bo a mira e te aki? Hendenan impio pa tur nan echonan di impiedat. Awor, na ingles, King James Version, esun ku ta mas aserka di e tradukshon di e Beibel original, ta bisa and to convince all. Bo a mir'é? Pa konvensé tur. Dus e huisio investigativo no ta pa Kristu, sino pa kiko? Konvensé tur e inhustonan di kon nan ta bai perdí. A teki, And to convince all that are ungodly among them of all their ungodly deeds. Bo a mir'é? Dus Beibel wak semper atrobe, tin bo Beibel huntu ku bo na papiamentu, e ta bon, pero ta bon pa bo revisá den bo estudio sierto palabranan den bo King James òf den bo Reina Valera 1960, wak e bon Bo ta mira verschil den palabra i lo bo komprondé e tópiko mas mihó. Awor wak ho. E ta bisa, Pues segun ku nos ta lesa e vershon King James, nos ta mira ku na papiamentu e ta usa e palabra kondená i na ingles e ta bisa e palabra konvensí. Of pa konvensé. Di bèrdat? Kual ta nifiká pa konvensé, dus convince. Pues un di e rasonnan prinsipal di e huisio investigador ta pa konvensé e malbado di su pikánan i dikon e no por salb'é. Ok, esaki ta e siguiente parti. Nos a terminá. Awor aki nos ta bai prepará pa bai den e di tres parti di e tema aki. Bon, ku Dios benshoná bo. Chauitos, blessings.